Di Raffaele Viviani Fravacatura Muratori All'acqua e 'o sole fràveca cu na cucchiara 'mmano, pe ll'aria 'ncopp' 'a n'ànneta fora a nu quinto piano. Nu piede misso falso, nu movimento stuorto e fa nu volo 'e ll'angelo. Primma ch'arriva è muorto. Nu strillo e po' n'accorrere 'e gente, fravacature, riciate ancora e Ruoppolo tene doje criature. L'aizano e s' 'o portano cu na carretta a mano. Se move ancora ll'ànneta fora 'o quinto piano. E passa stu sparpeto. Cchiù d'uno corre appriesso e n'ato 'ncopp' 'a n'ànneta canta e fatica 'o stesso. Nterra na pala 'e càvece cummoglia 'a macchia 'e sango e schizze se sceriano cu 'e scarpe sporche 'e fango. Quanno 'o spitale arrivano 'a folla è trattenuta. Chi sape 'a disgrazia racconta comm'è ghiuta. E attuorno tutto 'o popolo, Maronna, avite visto? D' 'o quinto piano, 'e Virgine, e comme, Gesù Cristo! E po' accumpare pallido chillo che ha accumpagnato e primma ca ce 'o spiano fa segno è spirato. Cu 'o friddo dint' 'all'anema 'a folla s'alluntana, 'e lume già s'appicciano, 'a via se fa stramanna. E 'e casa poi manìbbelo muorto, poveri figlie, mentre magnano a tavola ce 'o ddiceno 'e ffamiglie. E mamme 'e figlie abbracciano, nu sposo abbraccia 'a sposa e na mugliera trepida ca aspetta e n'arreposa. S'appenne 'ncopp' 'a ll'asteca, guarda 'o rilorgio 'e nnove. Se dice nu rusario, aspetta e nun se move. L'acqua p' 'o troppo vollere s'è strutta 'int' 'a tiana, 'o ffuoco è fatto cennere. Se sente na campana. E piccerelle chiagneno pecché vonno magnà. Mammà, mettimmo 'a tavola. E si nun vene papà. 'a porta tuzzuleano, fosse isso? E va arapì. Chi site? O capo d'opera Ruoppolo abita qui. Gnorsì, qualche disgrazia. Io veco tanta gente. Calmatevi. Vestitevi. Maronna! È cosa 'e niente. È sciuliata ll'ànneta d' 'o 'o primmo piano. Oddio, sto 'o spitale! È logico. Pascalino mio. E ddoje creature sbarrano ll'uocchie senza capì. 'A mamma disperannose nu lampo a se vestì. E chiude 'a 'into e scenneno p' 'e grare cu 'e cerine. Donna Rachè. Maritemo che sa, sta 'e Pellerine, è sciuliato all'anata, sì. D' 'o 'o sicondo piano. E via facenno st'annata ca saglie chianu chiano. Diciteme, spiegateme, curaggio, è morta! È morta. D' 'o quinto piano all'annata. Nu piede miso stuorto. 'o schianto senza chiagnere s'abbatte e perde 'e senze. È Dio ca vo' na pausa a tutt' 'e sufferenze. E quanno 'a casa portano, trovano 'e piccerelle 'nterra addurmute. E luceno 'nfaccia ddoje lacremelle.